Ungubani? Vula kaloku baby ndim. Ngena mntwana. Thini? Kuwe baby. Unjani baby? Ndi-right mntwana. Uright wena? Ndiyaphila. Yho, wesiba asinambani ndixela okubumke izolo. Aninambane? Asinambani. Yho, andilambe. Lele ngatyanga phezolo. Yho. Walala ungatyanga? Uzawuthini ke wena? Wesiba naye nemali yesonga ke sana. Yho. Awunayo nemali yesonka le? Ibuhlungu ke le nto uyithethayo mntwana. Ayiwenda busi wam ke ngoku uzawuthini uzutye mntwam. Nento lombane. Awuvelaphi kona? Ndisuka kulaa town, ndihambe ndikhayela umsebenzi. Yho, kunzima uhamba ukhayela umsebenzi ungenayo ne-connection. Andiqashwa tu. Yho. Hayi ndinebhadi mna. Yazi ingxaki yenu nina busi. Anifuni ukusebenzisa amayeza. Anifuni ukusebenzisa amayeza. Kanti thandaza ecaleni uthi fa iyeza. Uzawubona into zakho zizawudubula in no time. Yabona ndi-right mna. Yonke into yani iyachebelezela nawe uyayibona loo nto leyo. Ingxaki mna ndiyalisebenzisa iyeza. Utsho. Uyabona mna busi, ndancedwa yisepha yentlahla endayithengayo nge-R50. Ndihlamba ngayo ngoku, emveni koko ndenza ibhafu nge-R200. So imali endayisebenzisayo yi-R250. Zange ndaphinde ndaxakeka mna. Wawuyithenga phi naloo sepha? Yazi indlela endixake ngayo, ndifuna loo sepha naloo bhafu. Jonga ke busi ndikucebise, dibana noBhayi akuncede. uBhayi unezinto ezinintsi ezinceda abantu. Hayibo baby, wakugqiba ukutya kodwa ndivile uba ndithi ndilambile. Yho, ndikugqibile. Hayi nawe mani, ingxaki uyandicokolisa mani busi, undihloka iindaba nawe apha. Yho, iWestern bendicenza kushela. Yho, ntwam. Kodwa kokubalulekileyo, dibana noBhayi wena, akuncede, soze ungaphangeli. Kudala uzama izinto zakho zingalungi. Nali ke ithuba lakho mntasekhaya, hleze ungancedakala. Ngakuzame uBhayi. Masikhanye kwaBhayi eKapa. I-address iKhayelitsha Ikhwezi Kona, kufutshane nasestadium. Wena mntu ufuna ukuhlahluba, ufuna ukuxelelwa iindaba zakho, ufuna uyazi uba ngabana kutheni ubomi bakho bumile. Uyahlahluba ke uBhayi nge-R200. Ibhafu yakhe yi-R200. Intsebenzo yona yi-R2,500. Isepha ke yakhe iba yi-R50. Sepha yentlahla ke leyo. Ivaselina ikhona nayo nge-R50. Intambo le yalapha esinqeni yi-R150. Nazi ke inamba ongamfowunela kuzo uBhayi. Eyokuqala ithi 073 745 2124. Mandiphinde 073 745 2124. Eyesibini ithi 067 961 9903. Mandiphinde 067 961 9903. Ukhumbule ke nguBhayi lowo. Masikhanye kwaBhayi eKapa.